Nyob zoo ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Nyiaj Tswb Lauj, nyob rau Vaj Loog Xeev Khuam. Yog li no, ntawm no yog peb xa ntses rau cov neeg lawv yuav ua noj na. Yog li no, nyob rau sab Xiav Khuam los yog tias nyob rau cheeb tsam ze, yog nej leej twg muaj tshoob muaj kos, xav yuav ntses noj los txhob ua siab deb, kuv yuav txaus siab xa tuaj kom ti rau ntawm nej tsev. Thiab yog nej muaj rooj tshoob rooj kos twg, xa kom tuaj ti kiag rau ntawm nej lub rooj tshoob rooj kos raws li qhov nej nyiam los yeej tau na. Yog li no xa tus nqi tsis kim, ib lus 20 txhiab kib xwb. Tsis tag li ntawd xwb, yog nej yuav ntau lawm los tseem muaj pub rau nej thiab. Yuav txaus siab xa rau nej txhua lub sij hawm. Yog nej leej twg muaj hauj lwm, tsis hais noj paj tsiab peb caug los yog muaj tshoob muaj kos dab tsi, muaj neeb muaj yaig dab tsi xij peem, es yog nej xav yuav ntses, ces nej hu tau txhua lub sij hawm na. Yog li no kuv mam li muab kuv tus xov tooj hais rau hauv no thiab, es nej thiaj li hu tau rau kuv. Yog li no, kuv tus leb xov tooj los yog kuv tus foos yog 02029797895, rov qab hais ib lwm ntxiv, 02029797895. Yog li no thiaj li tau muab thaij me ntsis li no rau nej sawv daws. Es yog nej leej twg ho xav yuav ntses los kav tsij hu tau txhua lub sij hawm, yuav txaus siab xa rau nej. Yog li no thiaj li tau muab thaij me ntsis li no tso pub rau kwv tij neej tsa nej sawv daws tau hnov thiab tau paub xwb. Yog li no txhob ua siab deb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv cov ntses no nws tsis yog cov ntses phav nyob rau sab Thaib teb, nws tsis yog cov ntses phav ntawd os. Cov no yog kuv tu cov ntses tha mab xaj xwb, ces nws loj tsis tshua sib luag heev thiab tej tus kuj ib nyuag hlob zog thiab tej tus nws kuj ib nyuag yau zog. Ces yog li no nws qab heev na, cov ntses no muaj qe thiab na, muaj qe thiab nws kuj ua me nyuam txhua xyoo thiab. Yog li no thiaj li muab thaij li no. Tsis tag li ntawd xwb, yog nej ho leej twg ho xav yuav me nyuam ntses yug, nej muaj pas dej zoo, los yog hais tias nej muaj qhov chaw tso zoo lawm es ho xav tau los txhob ua siab deb, kav tsij hu rau kuv, kuv yuav txaus siab xa me nyuam ntses rau nej, los yog tias nej tuaj yuav ntawm pas kiag los tau, kuv muag tsis kim na. Yog li no muaj me nyuam ntses yuav muag rau nej tib si thiab. Nyob ntawm nej yuav cov loj zog pom los yog me zog, yog ncaj rau tej lub xuaj kuv muaj me nyuam ntses coob, ces tej lub sij hawm ntawd kuj muag lawv yooj yim rau nej heev thiab na. Tsuas yog yawm ib ob dav xwb ces nej yeej yuav txaus yug heev li lawm no na. Yog li no thiaj li tau muab tham li no rau kwv tij neej tsa sawv daws, nej txhob ua siab deb thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kav tsij npaj siab, yog leej twg ho xav tias yug yug los ho xav tau me nyuam ntses los kav tsij npaj siab na, hu tau rau kuv txhua lub sij hawm. Ces yog li no, hnub no thiaj li tau muab thaij thiab hais li no rau kwv tij neej tsa nej me ntsis xwb. Yog li no leej twg xav yuav los hu tau na, ib tsoom phooj ywg na. Yog li no thaum uas yog nej tuaj yuav tim pas ntses lawm, ces nej tuaj thauj kiag los tuav nqi yuav luv rau nej thiab na, tuav nqi yuav luv rau nej thiab. Tsis tag li ntawd xwb los yog hais tias nej tuaj thauj kiag ntawm chaw lawm, yuav phwaj rau nej tib si thiab tuav nqi los pheej yig dua thiab. Ces yog li no, muaj ib txhia lawv kuj tuaj thauj kiag rau ntawm pas no. Yog xav paub tshaj no hu xov tooj rau kuv, yog li no kuv mam li qhia tus nqi nej tuaj thauj tim no nws yuav pheej yig thiab zog thiab nws yuav muaj phwaj rau nej thiab na. Vim tias kuv tsis laib siv roj tsheb lawm thiab ho tsis laib siv sij hawm lawm no ces yog li no kuv kuj luv me ntsis rau nej yom. Yog li no thiaj muab thaij me ntsis li no rau kwv tij neej tsa sawv daws tau ua kev kawm los yog hais tias kev paub hais tias yog xav yuav ntses thiab yuav tu me nyuam ntses ces txhob ua siab deb, yuav txaus siab xa tuaj rau nej li no xwb. Yog li no thiaj li thaij me ntsis khib li no tso tuaj rau nej sawv daws tau saib. Thaum kawg no los kom nej ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws txhua leej txhua tus ua yam twg los kom tau raws lub siab xav. Yog li no kuv cov ntses no qab heev na cov phooj ywg, nws tsis dub na, cov ntses dawb dawb na, cov ntses nws yog ntses tha mab xaj, los yog cov no yog cov peb poj yawm lawv ib txwm tu, tiam sis cov no nws loj tsis ceev npaum li cov uas ntses phav na, nws loj qeeb zog, tab sis yog thaum nws loj lawm nws qab dua na. Yog li no thiaj li muab thaij li no tso tuaj rau kwv tij neej tsa nej sawv daws tau saib xwb. Yog li no peb mam li sib ntsib dua na, ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws txhua leej txhua tus, los ntsib nej li no xwb os. Yog li no mam li nyob zoo nej na, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus.